Tsis niag Facebook cuav li no xwb es leej twg yuav ntseeg na? Cov paub paub li kuv mas thiaj ntseeg xwb ho Khas Vis. Xws li tus tab Khas Vis no kuj tuaj comment rau kuv cov video kuv tham txog nws, tsoo nws lub qe hais tias, koj tus ntaj neeb yaj dev ntawm koj phem tas tas yog, txhawm rau nyiaj xwb koj xam maj dag thiab ua tau txhua yam. Koj yuav tuag rau koj txoj kev dag, kev phem koj. Koj txhob los Nplog nawb, hnub twg koj los Nplog, koj raug tua pov tseg nawb. Xav tias Hmoob Meskas phem, koj tus ntaj neeb yaj koj tseem phem tshaj Hmoob Meskas cov phem phem. Ces cov Hmoob Nplog ruam tuaj yaim pog laus qhov quav li koj sav. Koj zoo li neeg tab sis koj tus poj niam dab tuag dhau, tsis tsim nyog yug los ua neeg li. Ntsej muag dev, yog koj peb cov Hmoob Nplog tsis muaj tus 18 li koj. Ub, Khas Vis koj cov ntawv no yog ntawv dab tsi na? Kuv nyeem tas kuv tsis nkag siab na. Peb cov Hmoob Nplog tsis muaj tus 18 li koj. 18 dab tsi na? 18 xyoo los yog 18 xeem na? Ho koj hais tias koj yeej zoo li neeg tab sis mas koj poj niam dab tuag dhau heev lawm. Txawm yog tus dab dab tuag kuv thiaj li hlub lauj Khas Vis lauj. Kuv puas yeem tham, kuv puas yeem yuav kuv poj niam lawm mas tuaj ua nws qhev thiab tuaj hlub nws kom mus txog hnub kawg kiag ntag ho Khas Vis ho. Kuv tsis thooj li koj tus ntsej muag tub nkeeg quav dej quav cawv quav luam yeeb fais fab quav qhau laus ceej, ntsej muag quav poos paub zais, ntsej muag quav qaib sib ncaws quav nyuj sib nraus, ntsej muag laug me es. Ntawm koj ib sab plhu qab pob tsaig ua ib lub niag pob dub dub, tuaj ib qais fwj txwv mas ntev npaum nkaus ib dos na niag laug me es. Ho koj qhov ntawd no koj hais tias koj tuaj yeem ua txhawm rau nyiaj thiab xam maj dag thiab ua tau txhua yam li. Ob, Khas Vis os Khas Vis, tab os tab, kuv ua txhawm rau nyiaj kuv dag tab sis mas kuv tsis dag tsis liam li koj na. Kuv tsis dag luag nyiaj tuaj add luag tham luag es yuav kom luag yug yus xa nyiaj coj los rau yus ib hlis no tsib rau pua, thaum xyoo 2018 ti nkaus rau xyoo 2024 uas koj kwv ceg tuaj rau Meskas teb no, ho ntxias luag dag luag kom luag yuav tsheb rau koj, mas caij tsheb muaj plhus ntxiag. Luag tej tsis paub mas xav hais tias koj muaj nyiaj, koj yuav koj no. Qhov tseeb koj dag Paj Ntaub kom nws yuav lub tsheb ntawd rau koj xwb los sav. Niag ntsej muag tsis txim txiaj, ntsej muag huab noj huab haus, ntsej muag dag noj dag haus. Koj tus ntsej muag ntawm koj txhob ua ntsej muag tuab tuab na. Tawm rooj mus qhov twg yuav tsum ntoo cov mej los yog cov uas ntaub npog qhov ntswg na, yuav tsum hnav tsho ntoo kaus mom na. Txaj muag dhau lawm os Khas Vis. Nyob deb luag taw tes, nyob ze luag zij ncaug taw ncauj rau koj hais tias niag Khas Vis mus dag Paj Ntaub tim Meskas rov qab los, niag Khas Vis huab noj huab haus. Ub, cas koj plhu yuav mus tuab tas npaum. Yawg Ntab os yawg Ntab, Khas Vis os Khas Vis, koj yuav tua kuv tua tau los mas. Lub 5 hlis ntuj no kuv yuav los rau Nplog teb na Khas Vis na, yuav phom npaj tos na, yuav cov phom yaj uas yuav yav loj looj pem tua es kom nrov txhej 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 li phom txua dej xwb os. Yog koj tseem tua kuv tuag thiab mas hu, Khas Vis lauj, peb Hmoob ntiaj teb cov ua YouTube Facebook yuav muaj nyiaj ib lwm thiab os, rau qhov lawv yuav muaj xov xwm hais ne. Ces cov neeg uas nrov hauv YouTube li peb cov no mas tuag mas hu, txhua leej txhua tus yuav muab hais mas npaum nkaus npoo tawg na. Tab sis mas kuv tsis tshua ntseeg siab na, koj puas yuav ua tau txiv, puas yuav tua tau kuv tiag tiag mas? Yog koj twb tsis nyiam tsis xav nrog nws pw es koj yuav yuav nws dab tsi mas? Yog nws muaj nyiaj, nws muaj nyiaj yuav kuv, kuv yuav nws. Ub, ua cas koj yuav ua li koj mas tus kwv? Lawv twb tias nyiaj txiag yuav tau txoj kev hlub ne, tab sis yus laus yus muaj nyiaj yuav tus hluas, thaum no yog thaum yus txaus yus siab. Yog koj twb tsis nyiam tsis xav